This EP I will teach you days and months in Khmer language. ស្អែកថ្ងៃស្អែក Tomorrow. ខានស្អែក Day after tomorrow. ម្សិលមិញ Yesterday. ម្សិលថ្ងៃ Day before yesterday. ខែណា Which month? ទៅលេង To visit or vacation. ដំណើរ Trip. ធ្វើដំណើរ To go on a trip. ធម្មតា Normal or usually. ជួនកាល Sometime. ដើម្បី In order to. រហូត Forever or indefinitely. រហូតដល់ Until. ពិតជាធ្វើបានល្អណាស់ជួបគ្នានៅមេរៀនបន្ទាប់ សូមអរគុណច្រើន